Omurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse y'amorokeryo y'abayibuli. Nai. Ninje gotondochi. Ugo koire. Ngoke muntu naro. Murane nare mukone ya kolete kwire ya tamete sagi nekera bwate shit. Tari ibya ndeta gaiga. Kunango kwanso yani mugaka tokora acha kwanso rara kumbatira ngama igama matuka mangi. Morocho buko bakono. Igongo tei. Kwani konye na kirero liaru ngairiaru erero kwanyora chinsa choko ikomuchoyo ekero twabwate shida ngwabwate yani umetabu Orega, nsangu abwate. Ona kiwagara kwikaga. Nkyoko gachero. Njigise na chire tukwana na omorembe nkibono koberuke. Omorembe onyendiri gwate to omorembe nange kwanyoro se tukururi tangani tali bono iga. Bono na linde tukwane. Ekero kwa kali korona libono goje. Irani ya machense togambe. Igwege se ninje ndabona ikire. Ndo chemo mubeka inake. Omugambe na kyara ndo chenkongaragaria. Jengi tora bambe ke muntu. Ai baba, ai ningo. Makiora. Abu kogo tacho. Onya kwabeira wantu tukukwana mugana. Onya kogo tacho. Nocho tachega. Noche stay ora yone gochiabu. Tacho kanu. What bitina kwanya go change na bole. Nende ndiri nda change. Na roi. Gaisa inya. Baibul. Ali na kwana kwanya ibul. Isagi ni bono mbona akori gisagi ni. Nyanchama. Akinyabeta. Kira kasi ni ane busaba. Akioni. Matuka mandu baba nane gokora no mintu tuteti gocha. Lakini gasi nyingi nono chobona igara lakini gasi chirega. Nakiori lakini Njembe yandi. Pana achiro kuganya tokari gocha. Akiega. Tata tigara ronge chokwanza tatu mete nache. Tatu mete nache. Uya pinkareta. Mete tinchi tiara kora aligeri bagi yae. Kani esele ne wera. Imente mabo mine mukebinde gasinyombe mari. Ai buna mama rega ninje ne muke bagi. Hata bono na batika bakugamba na mama. Hata batigangiche naenda shida yago ne rio tanya gocha. Akine gasi lakiki baba. Pake pake ukare to gantigera ga kini. Mekwandete. Njitimbe getikende. Una kwa gatigete na boy gonyerende te iko baka na. Ya bete manyo sine birengere na bwa. Kwani birengere ribatu kwa bwa. Nchengo eresa mara kiriko isara. Haki kwando metenje na bange we sister yago bono njo kombise. Manyo ko bisake. Ombise to ko kwa. Akanyere bai nende tinanyo nyorete nonya. Kanyere kinyomba ngateba mibi mukero ndo chiete ne. Riri gwachite okaenda ngachikorigire ngatepagite ko bayane ngenyora na riri gwachite. Asante. Kwanza riri gwachite mintu. Wete ngachikukupa kama nonya tulieti. Okama wantu mumura naro. Okwete stress. Mumura kibono gwatete Njomba. Njomba kwani ngiakorete? Mistake ya renga.
mistake rumete bona katinje no mwiseke bunayo ngito kombisera mistake kiyari njomba noyo ndo nditeyora mundu sikorwazi lakini mistake kiyange titukolire kwa bwata stress bo eki aba abatokoreza njutwende nyumba ngogambira Jomba. Lian. Yo. Nje no mugambi nimbwate amangana nkorengereria mange. Tanje kona korengereria gisagane na fight iri korunse gia kine kya berege muntu monne bono ange onkonge birangereria nchire kamwe. Nimbwate binte binge nkorengereria mutu oyo ne. Tato itigaangwa kandi simingo manyorangu mwere sande mwandi mboba gukora. Alright. Na kandi tamangana basi ngane basi bintu boko ndatraga bikora korin tatagi. Tanje. Na kandi. Anda ke goma ko ngochi o yugocha. Idara te ndwari. Usare te ale te mbusire mbega. Ongo moson. Jerusalem jiralo gocha twagambire ne sukuru mobegete. Umwana bwe choket. Onye bwamu iri kogenda buna kogenda iga. Akogenda naenda just dishonor. Nonyi wet. Ongo kana pinga talion. Ese ngenja bono ngikirega. Oyani. Ndage tokole gento getege korukuga. Onkolera mangana haberuka. One. Chinyaro kanchiro chiaringe ko chaga. Nonyi wet. Ochunguze ngate nobate namba yabo. Ochunguze pole. Tubate namba? Akiota tuare namba yabo sani babo. Tubate namba yabo. Temuri namba iyo nyore. Ochunguze rikinyaruka ki. Ngora. Iri akabiri. Omuisi naro roli orengo osoetega. Kingo mona iskaka soko chiap. Nero mutuke pole. Only information ile full. Manya sengo bwatiko. Sawa ngokora ndi. Tari abasigari kimbwa. Ino mugambi mbwa abasigari nganda ali tebana ki ngabasigari erandra bengima. Ono mwana bwe school. Sawa ina magosa akora lakini irani aye nkoronsi ngo munyarangu mukwanira andi. Andra ira nasa bokuwa bera juboni binteria akora mbiribia. Oya nyone. Onyandi omwana ori akugwa. Onyandi akugwa, onyandi mugwekaine buri ubwate nkorere insina ndi tori mongara ngari. Nangande bia. Nanga timbate stress. Mogaka. Kari yakwa ndeta, kari mukago ndeta. Egento nakuburie kimanga isagi nyale, isagi nacha kora nere ndete nkwana nere. Kemuntu. Usenge muntu kwa usena kinda akoroka. Tirango tebiga. Onye ndiri omwiso ko bwata obongo borito tebe gose no bore uiboraniru na borobu. Yani umuntu akorusa asa korusiri mukina nere buya eke kamwaga ika asemo bwenerete kobera umako mutama. Nometo umwana minto esteire embe amangana eteire. Nomete na ayare eteire. Nomete mbororo ki sagini enge kondero obutuko bogaki. Umwana minta akarya. Agasoka ichimbaro isukatenene tichinkunu bune ngombe tanya kuragera. Mbono gwachire. Onyo kobugete ngasagini na tigare tikende tabwati kende. Na ndonyo kwabugete ngokware sagini moyare. Tirabona ngoteire. I know. Nimetenga moyare na kiagera nacha. Lakini acha kumuli. Nende tali okonyoma. Timetinki ugwerete bobe mono mugaka. Nsagini okonyoma. Nero ndeta. Nendo maete stelio wonkwanera. Tirango. Mugaka ningo sigete. Tindi gotakana korama. Lakini nyegotete nkorame. Onye gotete nche character yane bono eberire. Aboko yenyo.
aye tukwane tukona kende kuna anga kwante ngasage ni ara segete ntoko no mete mogaka ningo lakini no mete no asagi ni ujo konya gwatoga tali go chue tali gwetu morero no me ochenji na bongo go change nda ko benore sai bo bepi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe ayo mwana umete no moko erinje na coffee umete kurugesa lirwa chita kabwati umete litangani na bete nganko berande lakini nkabwati amangana aho ngora igankarara ngaye no muntu omuyori ale mbega moko no litali na ni kwali ngaida mbia mono yanjirane naye ali njinali bwatele na mabaka wa sinke nkampu ya wale bono kabisa ambia bali ande tayo kana intwe tole buya omonguru okunya gutosese ni gabono ndogendrete kunya kuboka tokora mandi na gutoka mu kujimandi buya sana na kina bina tale bakwa lakini haya Teryoka bwana sagete nanjo ta gocha kongibera siri nanje ninyora goti mune yuga nanje ya nabwenera mbwenera iga nanje bono tianga tena lirwa te na kwa ngachira naiga ebintu nkora babire nyonje na wonta temesa igo komesole bakka bantu bagutandana na wonta ete ekine kege ndongonya gosaba info dali goli yoga dali yawe komesa kurumama kwasa mpako mujini bono kwangi nyoli bono nje tinta tikora mesa mama mate nere riso korumna twakinire roja kam emetieni kianda gocha nkwagura mate no mukabara nare sana gontebi nyone chisuguri cha murero iga narenge komoga wango tarajo ono ni nere ndoche ngai gente ketanga ni pin umuntu onde byenzura uraga ni konkonya ngora nara konya mama kwanza nalio ubugima nenje nda ibuya kara mukonyire ndore buya no ino tari ngoruga liri lyo mwali ndweta ningo tatina ki ochonta lyo bisialia nimbata mangana abira ta tuiga twangu kurambana ata tuchitio chingikia kuchugo ninginyorete ono mate muna tolenka iga tokunya gosoka iga tumete gose kwegwete na musiko minto na jiete Mombasa ono kunya kwa njama kana Mombasa nande njama chire aja lakini ya toondoka ya musiko minto mana nero ena Mombasa kanyana ali le piano boto no njama no ali uritari kora aenda bono ri no alenka iga bono lende na kiki kya gerete kisabali bono kuminya kaiga nali kunya ko kuligera lyo meto no mwana munyaroka tanga mu abuntu aba muroma itintu na boto gosoka mwibuli kama ite ngori bono chire buya lakini bono mwana nyaroka ere goika momuligereje marore na ki gocha kana kiki agerete tingi getiari lakini ina rengereri enderi niche infatti niche atuko tali kwa nabona yati gasiti nitorete gasine na nyoro mugambio umweli umweli nangina nate tya gachira abana bae ne koroba nere nyanda tugushukira ga ngo na to America bono ngarane yo mugambi gerenke tingonya gwesaliri gochororo kaga ningo tome gocho odiri ne gasine bono njinya go diri gese nje bono chota makwe butura nambera ga bono gasiti njole December goro abantu mbete baga chingo uchenji kwateba uchenji ki aya mbona ngendo ki komera chindo kwaranga kwabere gwisanire otata kwande ngo chenji endeke bono achigaki mugakatiga
Mwaka kwanya bire. No manyete lakini ke muntu buya no manyete buya. Mwaka tiga mutige. Aye baba. Nje. Kaisagi ni ndangere lisagi ni ngoli gari andicho licho gocha ambuate antinga naye moyo no. Koi wetsagi ni tayo. Mwakwende ngatai gusana mangana ndocho mogakambekereti. Tara kwase turi tunomongino ga mangana gocho kwata gochasene na yake. Aime koni. No choyo koro komongino. Nero vera na sagi no yogo etogelio yogo kwa shida yote na taabu. Kwa igure. One kazi ni yani. Nero dalire sagi ni bakando chacha kire gocha makere. Ono sai na lyo gocha. Asante baba. No cho. Ngai yondo ngai sagi ni na arasire kutaga. No cho no kirete igo. Okire igo. Yagera no manye. Ai bona umete ngobekande. Ngobekando oko nini obasani buli na bwate. Ngobobekande kando. Ke muntu mba koiriria ate. Ama NP. Ndet. No cho kuna ngokamba naye buyaiga. Ngobekande kire gento kando. Bono nkweresa. Bono tindi kokogambi. Ngokweresa. Wachakire segirero. Kwa igoire segirero between me and you. Ugo wachakire segirero nchinaye. Kora toro mugini. Nachirebono. Karibu. Asante. Iko nako tebi? Mbona mato kasibu kwa nere? Biro yo minto kakineve. Kai. Najuana. Mbiandi. Lieto. Karibu kaki. Asante. Akia skuru. Skuru mbiere. Amasomo mbiere. Bona twafungire skuru tukanye tu January tuirane. Bono paka January. Paka January. Kobera mono. Lakini nabo tonya tema igo ibabanka kana bura buno kwansure. Semorochi. Tuchite onga kire Simeon tego sebe sana to mtingwana. Akia asante ne riri nachiteka ya chishuguli chinyingero sino maite bintu ngo chinakora. Lakini mbuya mono mumuro minto akibese chago nchako onyetenga kura ngakora matemwane nobuna twafungire iga mbuya mono. Skuru enengi ya konyorose. Tigaye. Mbiandu. Konyorose. Tiga. Nande kongya masomo. Masomo ngoko ngini. Oma tobe to soma? Ono nayo uguchiko bali chara bora butu. Uchabu saigo tu. Sinko ganiyo. Just to work hard in school. Just to work hard. Aftigana kuburi. Ngai kamati ya na nyaboke bari tina abarara. Kamati yao akasoka akagenda nabo ate shughuli sawa bali kidogo ante last week alikuja Timoroji lakini bwana nabo ate some emergency ale gokora amo na mangana nyaboke nyotomanyeti nyaboke nsinyi nyaboko mutinye buno chagetigana bondo chako nawo abugata gatabigete gatari kaya nyaboke yani agwe kapakata gete ko ngiranirije ise. This is the second week ya chakire kiregesana arongo na kubuli na kibo yani inyaruke ya minu magambire nero eko erese go tebinga ngayeri isengenjo njatara kora tara nkwana nda tintaget kumuri isengenjo bono muntu buno yuma etundu robongo ngo sinye ebintu ne binge mbwate ngolenge na ngomate ebintu ne binge bina nini nanda bone karo ya soire issue ye family ngotiere aba more complicated isengenjo urochenje no muganda karondo mugambi umwana ansinyire ngono ne kinyo ngatege kuri ede naki anye wasinyiru kugamba buo oche goto nyara nakie kingona watana ki tia nyaruka ya mwabe kole perere pole manya sare manya na kingo ngokara Obo chingo bundo chukwa kwandire bwesi pina abategereire nene ntete ko goteri chibweri moiga obo chingo buga ngo konyuntande pe ko kamukindo bo chingo pe otigara basona ro muntu mi noni bwete akarango maete lakini to maete buya ngota ko maete ngota ko maete mbra nge muntu nyabagasa cha bangi yango tebiga ke muntu na inde gento kende ge chige tebe nga ngamanye ngankumira mhona sagini
Ataeleza. Na yako ya. Ataimba na kucheza. Na yo komoteli. Nyasaye maiga. Ayo moteli. Ke muntu tigango tebiga. Lero igumanye. Noche. Toma etiai. Embera. Iga. Baba iga maiga tatu oli ocheta kende embera. Okomo bwati. Nje nagote. Nje nagote. Yani umwana uminta chandeke. Nendo che gukora. Aso gwatigariti bono gwachete gutabukirite ngwe. Omoro. Ani ngo Kenya omo ke. Urutire chisese. Bari kwa nataka gukure. Obwati tata. Toche torore. Toche torore ngogotanga. No chori ototigete. Ntochete naye gwachire. Kero tata asirete etokinete buya. Gwachire. Ngogo kanyande. Ngangende. Mogaka. Genda. Igamino. Ege tole go chiari. Tindeti nimete gaminto go chiari. Ebitingiro ndeta ko rabyuka. Endeti ani maiga. No chegeta kalbuno ko gesie kaiga. Tin korrana inde go. Sawa. Kimtu yake anataka kwenda uchoche ngora. Achara. Mugaka kitiga mangana ama. Achara linai. Wakasabu ende plan piga na nyaye gatirize mungu natwara umuntu kumukira no ibi. Ngono mateke muntu boli buya. Haki baba buyiga. Turukwira mabiara ari nakani. Narora ngwatene ni amakerege gogatene chinkunu nugaiga. Sai bono nendo gwachakero ko babuya. Ke muntu naya gocha kurigiga. Ayo komboli asenkuru ngale nango kana mangana guti komboli asenkuru. Njemo kago. Achigai. Uko mwiro kogia. Bwana kiba kina challenge kwa mmoja na hii ndala umuro. Kone ya chakre kogia. Ya tewe ite ani. Egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusi Dulex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asichina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Oasis Specialist Hospital Kisi ensemu yukurwa obukorye guchya sabasubati barya bribu atranitie nigigo kumanya igoro yobukorye obusera burya bakurwa guchya sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masuala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito,
ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire kwego mwana gose nutrition eye checkup pelvic exercises na buigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Amasomo twanyorire y'eng'encho wansira buno gochake safari yo konyoro yo kohori omwana kwenda nere safari yonsi mpaka buno gokini omwana oyo nyatore NHIF card nige ukava korwa maternity mpaka ikero kwenda nyumba batariringa kichindi chonsi imeyumuchukisi angene sukuru yokwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC gusoba kirisimi asinamba enotisano noibere eyemo marakabire inyeyemo enotisano isate noti Oasis Health, together for better. Ikiwa unamtafutia mwanao shule ya matokeo mema, basi The Elimu Academy ndiyo jawabu lako. Wana madarasa ya kutosha kuanzia PP1 hadi grade ya 8, computer lab, magari ya usafirishaji wa wanafunzi, walimu waliohitimu, wana laboratories kwa elimu za sayansi, eneo zuri la mafundisho na interviews za intake ya January zinaendelea. My name is Cosmas Nyabala, head teacher Elimu Academy. Elimu Academy is one of the best schools in Kenya and actually the best school in Kisii County. You are welcome for the ongoing interviews. Interview fee is 1,000 shillings. Other requirements are writing materials like a pen and a pencil, assessment book and a photocopy of birth certificate. Tembea shuleni umo mjini Kisii, opposite Kisii High School, karibu na ATC, au wapigie simu The Elimu Academy. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Namange anyareko bagagwateka kuruba kete goikira chinga kibunechi imena isko yorogongo ruwa gusichinga kicaragire chinsa isato chiabono botuka sentunde no mwancho morigirengo kwarigania senchire wikarano nyarako bogosanga amonanche chinga kingenda takoba hingo komanyengo kwarigania senchire wikarano nyarako ba gokwena kia buna gwekanyire lindo nyarako ba gokwemanya na kia nyarako bagagwateka kuruba kiete korenda litangane pie mwancho morigire tikatoya nyore gwetera senchire ubenge. Birasibiria tubeke flow at least biriwe vumbi namba ya kabere na aranga ndete driving school ga bwaterane gusira chiskuru cyo bubunde me ward ya Kiogoro mwe MCA Walter Mochache ni gabolire bamenyi senge nchobo kimanwani numero jo na bwa beri kitaxi ya beri goro ntwe bintu byete twabiteka na byalenge bunge county ya Nyamira gwetia omuswada o finance bill Bigweru abantu bose mwarigani bumwekerane ku Nyamira na Kisii County igo kengeresho yagusia sengema ninjo asobonge asa maigiri yobolemi abamenye be county ya Nyamira baboliwe
Ayo amanande amango mancho morigereria hekanyo nyarakoba gwe kwemanya chinga kito kubatarana nere Joshua utakonekia gochire weterase omono we bimanyererio na boigo Petra mukira kweneke buna chibicha mneriogi jigendreta ko gochira weterase nchire yobo ikirano nyorago boigo mancho morigereria na bokunyarakoba gosanga amaye amana intwe maragoba yabona weterase mitandao yitu ya Facebook Ndizi TV News Digital na bokuterase nsemeri ya YouTube Ndizi TV News chinga kiboigo weterase website yitu na bokuya buati abuna www.ndizitv.net Rinunyara koba gukwemanya nganya koba gwatigerite ngoro kwa Josephat Amisi okwarigania asenchira yobo ikiranwa maya chinsa isato imaragoba yabono mwancho morigareni gago chaka kurwase county ya Kisii anene kurwase ward ya Kiogoro asomoyega omonene nyara koba gogo sangreria abarai abanyara koba gwikirana aseskuru yobundi amatunwa asekerenga yokwene kiabuna eskuru ya nyara koba gegosirwa gwetera ase ogochanga chibese rindi nyarakobe kwegenderia sobokorere bwabo bwakira litu komonyego yo nigo nyarakoba gokora wano mwemsebwe godi ya Kiogoro Walter Muchache uyo nyarakoba gakurie irangana chikoba kwenekia eskuru yobundia ya nyarakoba gegochaka kwaga chuboya anene birasi ebirachikoba bikonekinga abana bange banyarakoba bagosoa ase eskuru ibo niga nyarakoba kugikeria anene obokoreri no oboteneni buburayo banyarakoba korekana se ewodi ya Kiogoro asinga nyarakoba chigweta ase nibo yanyarata kobege kubwa tukenyara kobege gusira obwaga chihibwe birasi ebyo rinde yetanyarata kobege gutumeka senchira yobo ikirano gatia barayi boge banyara kobago ikirana asomoyega oyo no mo MCA gose omokonyi bomonogaribwe bunge ya Kisii Jacob Bagaka gatia barayi bande boge banyara kobago bwatuka chingwa na chiabo chiabeno molikito Mildred Momanyi anyara kobago ikirana asomoyego yo nagotwarigania robotiro kubwatia Buna enchere moyo gosira chisemi imeye kaunti ya Kisii bono nigo omo MCA we wadi ya Kiogoro Walter Muchache achangira eskuru yobubundi ya matunwa iyo yabeirege kwebwa asenga kientambe asegatia bali abaikirana ngamono Deputy Speaker Jacob Bagaka omo MCA we wadi ya Nyamasibi Christopher Onsaga gatia bande abange asebono atebire na chikwenekia eskuru yo nemukirere igoro asokorenta chikosi chinde buna echa driving gatie chinde chinyinge Lero tore Matuno Vocational Center eyere ime ya Kiogoro Ward asenge ncho yoko nyakonya estate yere tonye improve eche igorake kerona chitana nyolete staff room alia sabana ba utumia ne virasi yobire vumbi yoka ekagera nkaranga asenge ncho chibeza chia begetwe chia tumegete korosi egente ke chita tumegete bia ekaranga ndigi chibeza externally ndeta basani na mwaro reba ikra bagenia banene egera batosire tonyara korosi ikwende virasi viria tubeke floor at least biriwe vumbi namba ya kabere na aranga ndete a driving school ga gwane with one of the driving schools balete gari ya over station ga abana baitu bache asenge ncho busongerare bache ga ba enroll yo mangana driving elinde bagandere gutumia abo ngaini bwa driving bakonya mambira mambinde egento kende ntagete kubeka computer center ga ase ndabege chi computer nge 10 ga ase chibese chito chigosangiriria egere chikonye symbol packages chia computer abana baito bendro lyo ndi bakore and to improve state ya school emoroje erange go chigosieko senge ncha wanafunzi bagocha basoa barra the state of the school and batama ane chibese chia capitation chia ndrede ko kogenda guchinza senge nche namba ya bana yandrede kugwokera lituko abalimu beskuru eyo nigo bayenekia okulemerwa okonene ase skuru eyo ase basaba ogokonywa na gukora obwagachi bweskuru eyo ase nonyana boigo omo MC agani abantu wesokia elikonyora chikosi echu Remero gweto okonene no kutatwara running materials abana bagocha kerkende banyora material nchio to koreras and we have few machines like department ya fashion design okonyora bana bagocha konyora machine kire ibere motokonye twagache muchioyo tokonya bana bake obawukina bona kini mbaye omokianga wetro mochango togokora twegenere na tokonyara tuonchorerie obugima bwa abantu bagaiga especially ntabe bijana nganere buya moswach course chicha magoko amangana plumbing amangana ya driving twakwandire na hair dressing ibintu bibintu biragokonye asokoro sia basa yago yabwango kibiashara abana baitu babere risiko nandi babere chaidla otutagete benroli egere banyole obumanyi
okekorwa ase chikosi chiga chikorwewa mambe na mambe ende baba abantu sechinga kecho nigo aba MC abo baikirana bamucha omonyakonda ohetwe gasi yo asekorengana barwo nigo atigerete emirimo nchera eskuru eye pesa chichichita njiko kana milioni yamo obina bye bintu bire binge togukwana nga tokunyara gwakana besa ekanyita kore tigasi kirembeo yakora nkira atebe nge crash gitare tie kemo gyo kiralia ngakirire 4.5 million as budget akiriega egasi akoretwa uko moru moske gabana simba arati kiakosa kwana ngata gwakana embeo igobone gasi na bibarira sembeo kuripotelea egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Momanye Mbema no moliki oito Mildred Momanyi asoroboti urwa senchire boikirano boigoni ngomanyi gwanga gatia baraya barenga somego yo na omo first lady we county ya Kisii Mei Simba oiboigo onyara kobaga kobwatesia abaraya bwase ogosangereria chibesa totegarete me county ya Kisii echinga ki ensengi megena tokabe guchengera matuka 5 igosiko 15 narimo eliokorwa obosemia nabo igokorwa obumanyi okyase abamenyi bechinse aigoro ya obobebwe chisegi chegenga imeye county ya Kisii niga omoyego yiri tukolya lero nyara kobo ikenigwa aseskuru yoboroso yaragogo yegotoka imeye ward area ya Monyerero gokwana korwa asichisemeyo nigo ababwatani abanyara koba bago chamo bakora wamane kyombekeria Center for Community Mobilization and Empowerment ikikenyara kwa bagekorwa obosemia anene obobwe chisegi chegenga boigo nigo moyego yo onyara kwa bokoenekia okobekerwa chigutwa gochia asaba na chinyaro kwa banyara kwa bagotwara amaigerio nobumanyi igoro yobobe anene bugosara omwana enyaro ko muri kyo ito dipo na sanya na nyara kwa bagoikira na somo moyego yo nagotwariganeria orobotiro kobatia Chingaki ebyombe ao bigendrete koenana amaigerio agenda based violence anene gochia asumwano munyaruka asogosarwa ekyombe giasikom nigo giatwaro mugiga bokubabekera abarokigwa bw'ichugutwa maiga yokonyora maigerio asumwa komugima asedi tukolia lero gotwarenga igase skuru ya Rogogo Primary School ase omoyega bogo sherekea abana balitwaeteria mafundisho ya alternative right of passage na mafundisho alitoko abana ayo kubegeria chinjira chingao chobugima komenya utaiteretio kwaruka kwa abana chinyaruka kyaro kwaruka kwa abana chinyaruka gokore maminja ye sheria gati yabo omoteneri w'ekyumbekyo gya Sikom Stella Achoki niganyara kwerera amakongwa koba asaba n'abanyaruka maega yogosarwa mubwekano muna omwana nabara ara eti amanyi ngara ite mbaka nawe nogokwa na ende baadaye asobugima bwaye buchere yatwara madara asobugima bw'omwana karabero omwana tomonene karago chiko ibora nabakoba egekege tambe ataranyoro omwana korwa omuchakano bw'ekyombe keiga no murubiri yo iga gochya omwana omunyaruka umwaka bw'ekiri 2015 nemo nigo abange bakonyekire gwetero murubiri yo iga umuroberi oyo abana baeteire amafundisho mwako yo mugima chinga kiche chirusa na lero yarenge rusa yo mwelyo yo kuba graduate na ENS cohort ya gatatu ya abana baeteire amafundisho aba na in total to graduate ya abana 270 ase umuyegogo aso kuba empower banyari goteba yaya mbaetero kwaruka nonya nabo abaiboli nigo babwateranete gosiro murubiri iga asabanyarwe soke guchengera abana babo bakorawa no mungina bwo mugabana we county ya Kisii Paul Simbarati amwe nabayiboli babo baeteira mafundisha ago bamanyiro bo bugwarukia abana chinyaruka igona barabu bato supported igo lero barengiga iga aso kwa abana certificate nago declare as a public buna mbaligo chikoetia abana abo aso kwaruka ngakiende yonse is one of the country recognized women wane gane seta mbweta basubati sana gari chaina respecting gender esigete jinsia but we did not do things like this lakini twara gukora bintu iga FGM will stop amangana ya kwarukia abanyaruka yatigetwe when the parents are educated agotigwekera abaiboli basomete when the families are empowered anekero efamily ekonyire bwate chinguru
Ikolipoteria Ndizi TV korwa ase skuru ya Ragogo Primal egotoka ewodi ya Monyerero ebunge ya Kitutu Chache North elietaria Ndipon Asanya Mbia muno murikio itodi pona asanya soroboti urwa senchire wikirano nya nabo igogatia barai akorwa ase chinsemo eyo anene omwe msebe wodi ya bweka Richmond manani nabo igo omwe msebe wodi eyo ya Monyerero Pito Tachi ni wanyara kwa wikirana se omoyego ya se wanyara kwa ba komobolia anena mokonyi bwo gavana we county ya Kisii Dr. Robert Monda anyara kwa gweso kietenene nabo igokoralia ensemo yaye asobokoreri we county ya Kisii korengana na Richmond manani gatebire omokonyi oyibo mugavana taranyara kwa bakorokana service yaye ase chi wiki gose ase metinye bire nyare kwa bagegwete ngana iyanyare kwa bekoreta obotutukanu ase obokoreri bwaye no nabo nigo Pito Tachi oyibo igo oromo msiebwe wodi eyo ya Monyerero nyara kwa bagako mobolia omo women rep we county ya Kisii Doris Donyo totanyara kwa bakwena na maskania bene anene gochia senga yo mugavana Paul Simbarati Tawabinto abagetutu njengo wakirambia muno sana asoko wamaiga ya serikali yaitu ye county ya Gavana Simbarati siasa nere kunya okwanu ngabagetutu ngo butubara abagetutu ngo butubare lero nabwo atigankwana mugetutu tayo obutirukuru county ninjende soja number 1 omugetutu se serikali ye county na hende etore maiga ye Gavana Simbarati totari gosuka so birimbe ye ni mokonya kuibwe kunya kwako kati nonje kuna korori mocho utawikanda arali kuri ubente benki kiagra na goza kogote banki kiagra na goza na magozo igotari na butwa usewono ebinto bira bitwa kwanda bya ghost workers unabone deputy governor yaito yabeire ghost worker number 1 tanya gocha gasi nebitina konteki ebitina abwate tiguchiaria akonya kubwati senator regas obwati omo women rep regas agwate ndi obisi deputy governor rega bosongo okori metinye biratanya gocha egentati burete nebitina ntutogo tebaiga tuamoire 2 weeks onya taigo chobisi assembly ari ntobwate na kitogo chikomubeka mo gara chikura igone obwata bochege gusoro mu obwata bochege igamo ko monyora momoterire ngora to mukambe iri gaiga aira nense omonto ikwabere kiru tigabwatsirane obwatsi abantu bari barororo ne mangana nyo kongirie family yo muntu na ni jeno ro muntu gakora mamukane na boko igunga na gachi gubesana igo muntu tigasike family yae no muntu ore siasa kuburi chikura Simba taribo oje muntu wangalire na Simba na enda yago chikwekera mpaka mungi noe mwaje nerebo igo musbato ira sumo kumwegera motebi ngatigane ne family yo mugavana Togosuka moto ase oroboti rogoichania nigo emambia lero omobere bwo musubati oyo mu myaka ye igatu onyara koba gotoka gotugutire ase kenyoro kia obwali tukorengana n'abamenyi ba ekenyoro ekyo nigo bateba omusubati oyo nyagosira niganyalite koba gagosoka ochia ase kenyoro kia ekengumbu nabo igo echinchira echo chumobere onyara koba gotoka angena sobo nigo chire chobo tutukano abanyakenyora bwo nigo banyara koba bakorobekana nagoika asenga yo musubati anyalite koba gagosoka nabo igo gosamba chinyomba ase kenyoro ekyo nagosoka amone nibo nigo omorikyo ito Apollinaris Akama anyara koba wikirana ase kenyoro ekyo bwali tu nagotwariganeria orobotiro kobatia ebikole byo bututukanu nigo bigenderete kwene kigwa ase ebinyoro ao asomo subati oyo moyo sogeta ase kenyoro kiubwali bere asiretyo bugima bwa ase chinjera chibotutukanu nomubero ego tokanga na sobe gento kirera amate kura sobo go ikaso mochyo yo musubatu ya sogete nagosamba omochyo nyanga ukuku emonyo asa marieta ngor kwa genesi nyanja maudino ekene kenyoro kiubwali tu yetu abokire wono mambino moichano monene tuwajigo eta tuwanyora abantu bawo madete abantu bagendereta kolera chinyomba chigendereta koyia inki kiaba omusubati konya nara unyomirega nero itibu nanda itetu akarusi buga buboye akairwa gachigotoka angena so bone kina kigentu ya toichani litukulia lero ngo yabere litukulindelire no musunto monene sana gatwe mukako genda asamatanga
yangi no mugambi itu gwekenyore keiga mugambi omoke na twaikire njira gaiga twanyorira abantu baumatete nki abantu abaumatira na no musubati geto osogete gaiga otoge toitire ekerenga kierereto musubati oyo gosiria obogima bwaye ase chinchera chobotutukanu neba nigo nkeramanyekana ona ekosi yo musubati oyo goitwa nera abantu tutaramanya ntoma iti gosekanya bwate some conflicts nyomba mwabere no musacha waye ntubwati abali nande we are not very sure nga goseningo moitete gose musacha waye goseninki gatwaje konya oranga ongu muntu naitire gai inelingana linde likonsana in any case abantu namo ekero mumenyete nyomba notone li nyomba nona nonyana nkerase ekero limocho lyatokeire abantu kwanirana uko kwanirana nkorara no muwikira nichinkwana rather than kuja gwita omuntu eneri mocho linene sana kwene kiaege kore ikyo niga bamenyi batebe nyasore na marua mangase ensemeyo negentu keireire obosaria komenteka tangoro kutafuta kumukwa nigonde igwe kenyoreke naende nigonde community frontier ndete gokwana mang'ana mange mono tokorare kenyoreke egento giato chandiro na marua nenyasore enyasore gokoni bwao gokang'ang'ano esimekire nebise byakaro tokoripoti ntorikonya monto gotobwatisi egere binte bibisira ase kenyoru abante abagambie baraire etogokwana obotuko no mogasonga twachandekire none binta abamurabe bagosomba obotuko no mogaso chingoko chigosomba binto ntobwati asense yabono ebintu bikore kumuna obolevi mboraro sana obolevi oboiga nende aboko ba attributed nebintu muna echanga nenyasore irekone kiabuna obosaria nkoera bura sensemeyo nigo baboririe serikali kubairire getambo kero baria bonsi bakonia marua sensemeyo yatunyashire abana basarekire abana bakura ebimwerere yasarekire kumuranje serikali yabona babindikokonye ekero omonto kwa marua ikire polisi naende marwa batwa monyora oyo okire bono ntomanyeti ng'aki abagambi baito bakarababe abagambi baito bakorire egasi okomia mirokora bachaga ababwata abantu bachaga abata marua aende marwa twanyora marua ngati abagambi eserikali yaitere bosio tukonye motosireria marua kuripoteria DCTV korwa ase kenyero kiobwari tu eyo gotoka ase sublocation ya Nyakora location ya Kegogi ase bunge ya Kitutu Church North ncheria tana Apollinaris Akama Mbiamano morikio ito Apollinaris Akama soroboti orwa senchera yobo ikerano korwa ase kenyero kiobwari tu togoska toikeme county Yenyamira nigo ebunge ye county eyo yanyarakobe gotware bikaro byabori kuria rero ase nyarakobe gwetia omuswada gwechibesa so finance bill urachikoba kwenana omoroberio a igoro ye chinchera e county eyo Yenyamira nyarakobe gotumia elio korusia ebango no kwenyorera chibesa chiranyarakoba echigosira emeroberio ya magendro akerari tuko eyo nentunde ntangani anene omoroberio nyarakoba gwetigwa aseboigo ebunge yo nyarakoba kogenda se omotimoko bwerusa tenge nchobo kimanwani numero jona bwa beri ki tax ya beri goro ntwe bintu bite twabiteka na byalenge ochoka korogoke naende koli kwa bana inchi baito bakonyara kiagara besa nchiyo wanse gochoka totebe no mongo leta endere mayaye wanse kumojoga shilingi ya 50 na 50 ejo tago chione no endere meyo teriko babya kiagara tokatiga chirichiro chikirego yeto abesimiwa baligererie ndeke barorambu yakere bagetia kuna lero bakirigererie barorambu yatoke kolete bagetia bono nkorwa umusimonogerio ito kori kaliri rube rigende ni report itwaro sia somogabana mugabana agenda abeke okoboko abeke signature elinde liberi chiko likora aba obisa baito asoko kuna chebango ase county yeito aso mwako yo mukurubono pako mwako ere na ndi ripoti ende engema emanyagocha
naende ng'iranirie tutigarite me kaunti ya Nyamira boigo omoroberi bwa morokigwa yoboremi amo na boigo chi sector ao diganyara ko bagocha kabene me kaunti ya Nyamira yara chiko bakoleta ababwatani kurwa soboremi chinsemo chichigosoli na boigo egekoro rinde banyara ko bagwese mianene chinjira chiekerero choboremi chiranyara ko bachikwenekia bona lige sali abamenye be kaunti ya Nyamira ryanyare ko bali komenteka kera enga kibago kwana abateneri mumoroberi boigo nigo banyare ko bakwarigani bene abamenye be kaunti ya Nyamira banyare ko bagwikirana somoroberi yo rinde banyare ko bagwasomia mange bonsi mwarigani bumwekerane kuru Nyamira na Kisii County igo kenge eresho ya Gusii yonsi engima nibwate ebintu ebinge kworokia oboremi mbiro ebiashara amona ogochesa kwa abana na entertainment yonsi eri kageire abantu baganiti koba entertained iga abantu bonsi asemore mwariganiwe egesho egochakwera kitariki 10 era abe Jumapili Marogoba twabwate amorokererio y'abaremi abaorokereria wao different partners bale wocha buna tukurakora gwetana na nyesa county gweta tukurangiri bali bonsi babwate ase chitani chitongera tokuru we are very friendly etoko gamba no moremi buna ngakialepo konyore besa ara 40 attend asakobeka ibintu byaye byokorkia monyeso twamubekera chimesa twamubekera birogo twamusetelia tena hata kuna kichiko kwa Mario. So ile kitu ambayo naweza kusema na nimefurahia sana enchere nanyo lile ama fundisho gaiga asita kana china chirega ngarde nga Torigererie amangana arengete anene obotenere meroberi aimense ya Kenya litkoria rero nigo omuraibwense Daktari William Ruto ase nyomba yobora ya State House ya Nyarakobaga komena na bene na bateneri bechinse Cheisco abo Nyarakoba bagochorwa bene amo nere omurai oyo William Ruto kokwana nigo Ruto Nyarakoba ko kerege tambo kerokia bakoleri abogo chichamo na kwenekia ngabachire ko bakoyetenenense ya Kenya se chinse chibara Nyarakoba bagotumwe kerengekerene umuraibwense William Ruto ateba no kubaganire ngabanyarakoba kobeko kubwata no kuya gati ya Kenya amone chinse chinde ri kwenekia buna okubata noko ekwanyarakoba koleta magendro gati yabo anene obonchoreria Nase enyomba yobora ya State House Mocho Nairobi asomura ibwense Dr. William Samoei Ruto akorege ikaro nabateneneri emeronkene noyo movense ya Kenya ase chinse Cheisco abuba chorwa asobwanko gokwana chinga kiecho Ruto nigabagania koba maisono botumeki bweni bo ya serikali ase chinse Cheisco chinga kicho bokoreri bwabo. As ambassador, you are the agent of the government of Kenya to make sure that public resources allocated to your embassies, all the resources are used prudently in an accountable manner. Nigo boigo agania bonsi goikerania obokoreri bobwenerete asobuya bwa Kenya bonsi. You are going to represent the people of Kenya. I haven't appointed anybody here because of the village they come from, the community they come from, or the region they come from. It is my expectation that you will represent Kenya, understanding very well that Kenya is a great democracy. Korengana na Ruto obokoreri bwabo buya na bubura konya se ogoskia na boigo kubeka ense ya Kenya sagia. The image of our country will be reflected by your actions, what you do, how you carry yourself, and how you articulate issues that are of importance, that are of significance,
that project the positive image of our country. It is our responsibility as government. It will be your responsibility as ambassador to make sure that you look after Kenyans in the countries that you will be working from, and to make sure that we secure the global national interest of Kenya. Nigabagania kobeko mokia asogosire merobero au yense ya Kenya na boigo aba Kenya sobwagare. I expect no less from you to push for the interest of Kenyans, Kenyan companies, Kenyan businesses, Kenyan entrepreneurs, to make sure that it is your responsibility to be available to support Kenyans wherever you will be. Ruto boigo nigakora soko bainekeria okobwaterana no gosirwa we serikali anene wetrase wizara ya mangana ya chinse chesko. I assure you of our support, my personal support, that of the government of Kenya through the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Issues, and that of the people of Kenya. Ase emeronke no yo mabwo emeronke bere na batano na babere ni gobare aba ambassador na boigo haba high commissioners babere aba consul generals na boigo ikomi na babere abo bare heads of mission use abateneneri abanene ase omuroberio yo ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero. Mbiemono omoriki oito Evelyn Osero hasoroboti urwa senchira yobo ikeranuri tukoria lero nigo omwaziri wa ICT Lydia Walo anyara koba kurira bune serikali ne chikoba gekweneke buna yende koba kwirege guikirania eira yokwagacha edamu ya korusoini ira chikoba gegotanga anene amache amanga yakonyara koba igago soka kurwa ase chindoche aona go igokoreta obosalia gochiase abamenyi imensemo eria ya kano gokwana litikoria lero asomoyega bokwena nobokonyi wechindagera gochiagati yabamenyi ba ensemo ya Kisumu abanyara ko bagotwara omochando oliabwa amache kolengana nembura yeli ninyo ni goboigo anyale ko bagoteba edamu eyobogera chiko bagosira bamenyi ba enseme ya kano chinga kichomarakera elekwenekia buna abanyara ko bakonyora amache kurwa sedamu eyogosiare bemeri byabo chinga kichiria chobole mengana eyo niganyara ko bagosirwa na regional commissioner bwe ensemo ya Nyanza Flora Moroa. Sowing dam, if pursued to a logical conclusion, will sort out three problems. One, this perennial flooding. Two, electricity. Three, water. And finally, food by way of irrigation. Kuna mpango wa kuweka dikes katika mto huu wa Nyando, kwa hivyo mkae mkijua ya kwamba serikali iko na mipango ya kuhakikisha ya kwamba ile shida ambayo tumekuwa tukipata kila wakati imeisha kabisa. Tusiwe tunakuja hapa wakati wote kupeana chakula na watu kukaa hapa. Umanchu morigereria lituko lia lero ni wizara ye chisemia sentunda ende yaigereire buna mamocho tare ngororo ase okwene kia buna amatemu aliekeraskia gatano na gatato KCP anyalire koba gako bwato kwa gokwana lituko lia lero maigayo gwikirana ase komiti ya bunge enene igoro ye chisemi ni go mwaziri we chisemia zekiri machogu anyalire koba gotebango mochando ni go nyalite koba gokorekana chinga kia machibo ye nyalite koba kubwato ko gwetera senchira ye mitandano nyanabo niga anyale ko bakwegereke ombekeri kya matemu kyane kya satebirigo kenyale ko bage ko beke meroberi bene elio kwene kebuna kenyale ko bage gukura omochando mokoyo nyalete ko ba gokorokana. You're saying you have verified, you did verifications, brief verifications. Who failed or slept on his job? That is very important. People X who got sign language results and did not do sign language. They charged the parents. First, the results are wrong.
Secondly, double jeopardy by being charged money for wrong resource. What happens to these people? We have written to the telcos to confirm to us. Contract has been terminated. Actually, exams each and every year, a contract is made. Each and every year. So, 2016, there was Toguska motwe kubatakana kore twagosokwira ni gwana inda sentunda ende umoswada bugukwanera igoro yokobeka chiabisi chiabakonyi ba waziri mense ya Kenya umwancho muri na sabiro okwabera kubatakana no moswada unyara kobagokoira ni gwa bunge gukwanera igoro ya enchira chiabisi bene nande namabaga yechigasiara nyara kobagakobekwa yabakonyi yababarayi baba waziri oba CS bononigo ekyombe kelie kyobwe chikanisa imense ya Kenya NCCK yeso kiena kugikelia engana eyokora amangana yo nigo omorikyo monene bwe kyombe ekyo Chris Kinyanjui nyara kobagoteba nigengana ya chire chinga kiense ya Kenya egende tokobe gutwara egurube enene no mochando bokoborwa chibe sasate birebono engere yochigwaka na abakonyi ba waziri ayunigiranyara kobe koleta egurube enene ochia aso mwakani ebango oyore omokenyo kawaida. The treasury is saying the country is broke. We should not be seeing creation of additional positions for a few, so that they can earn salaries and allowances. So we would ask and urge Parliament and all the state officers involved in that initiative to shelve it until when Kenya is able to pay its obligations, both in terms of debt and in terms of providing services to Kenyans. We still believe that there is no taxation without representation. So we must live within our means, and we must stop the theft, and we must all work together. This is not a responsibility of National Treasury, it's a responsibility of every Kenyan to save our country and to make sure that Toguska motwe okoigorwa weke wanda gieskari gia West Valley ekiokere ime ya county ya Kericho bono nigo kwabeire ogosira okonene anene gochia sekta yesukari eyenyarira ko bage gotwara oboremerwa imeyense ya Kenya gukwana ni chinyomba cyoburaria abateneni abo nigo batebire buna ekinege tambugerio kwenekia buna ligo liri yesukari gochia semyakere mutundi chikobaligo kyako batakana nebiwanda ebye binge byagendera ko bikorosia eskari boigo nigo batebire gati yabamenyi bali barachikoba bagokonyeka ko batakana na ekewande kyo nabamenyi kurwase ensemo area ya Kericho na boige ensemo ya Nyando ne chisamo chinde echinyinge. So I think sugar importation has to still be there until stabilization of the sugar industry in Kenya has to come up. But what I can say is with cane development to the farmers, ensuring that we plant a lot of cane, we will be able to develop our own sugar plants, sugar cane plantations. We can be able to manufacture our own sugar, and we can even be able to export as a country sugar. Tumelete watu wenye wako na expert, tuko kwa board, tunaleta watu expert. Oroboti uru kurua ase county ya Kericho mancho morigereria no to wakero mosmari ama ya chinsa sato chiabono botuko chinga kingo irali bageri gwakaranga mbiamo ayo mancho morigereria asokwa ne kenogena to kaboko bwati meroberi ya ito kati yabo ama ya aya agendrete anene megata seni Kiandizi TV boigo abariki baito bamangana mayase okogendra kwenekia muna bayasangerili asalibo elimo bajaleta tonyara ko batogosanga amon naye inyora boigo emerobe yonspio mwancho morigere naboko yebwate gwetera semitandao ya ito ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News boigo na gwetera website itu ya www.ndizitv.net. Joshua Auta nera twabwatera nera gwetera somonwa bwebi manyerero chinga kipetra mokera anyara ko kwenekia buna chibicha manelio gichago chira senchira iyobo ikero litera ngoro kwa Josephat Amisi na kuganira obuligererio bya bwemero bele megata seni Kiandizi TV.